herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Eşref Edip Bey Hazreti Üstad'ı ziyaret ettiğinde onu böyle çok ızdıraplı görünce herhalde biraz bu kadar Kur'an talebesi size moral vermiyor, ümit vermiyor mu bir şey? Ümit vermiyor mu diyor da o da bütün ümitsiz değilim diyor yani. Bana çok dokunurum. Bütün ümitsiz değilim. Karşımda bir yangın var diyor. İçinde imanım, evladım tutuşmuş yanıyor. Onu kurtarmaya koşarken ayağım birilerine ilişmiş o büyük hadise karşısında. Bunun ne önemi olur? İşte peygamber mesleğinin gereği odur. Mesele öyle bakma. Yaşatma duygusuna kilitlenme. Kendi yaşamasını ihmal etme. Bazen yemeği unutma. Bazen de yatma vakti miydi? Bazen Hazreti Ömer Efendimiz gibi torunun çehresini unutma. Evet, unutma. Rahmet sayılan unutmalar bunlar. İkame edilecek şey ikame edilirken, o ruh abidesi ikame edilmeye çalışılırken, insan kendisini de unutmalı orada. İşte öyle unutan insanlar vardır. İmam Gazali Hazretleri. Asrımıza kadar hala sesi soluğu ulaşan abide bir şahsiyet. Mevlana, öyle birisi. Merv, Necmeddin Kübra Hazretlerinin. O da aynı kökten. Evet. Şimdi ahirette onların huzurunda haşr-ı neşr edilirken, yahu siz bunları görmediniz mi, tanımadınız mı? Az böyle meselenin dibine doğru eğilmediniz mi? Kendi değerlerinize böyle yürekten bir bakmadınız mı? Demezler mi bize? Evet, derler. O Hazretin ızdırabı da o. Fakat şikayetçi değillerdir onlar. Ketencizade gibi. Ben ikinci mısrayı biraz değiştiriyorum. Hoşuma gitmiyordu o. Yansam da ocak gibi gam eylemem ishar. O diyor ki yakma beni ateşlere ey çarkı cefakar. Yakma beni diyorum ben nar-ı ağyara ey çarkı cefakar. Senin ateşine yanayım cayır cayır ama başka ateşlere yakma beni. Başka sevdaların ateşiyle yanmayayım. Senin için yanayım. Leylim için yanayım. Dilimizde, şiirimizde öyle Leyla'yı Leyli kullanmışlardır. Koca Füzuli de Leyli sözü söyle yoksa hamuş. Hakka gönül verenlere aç avuş. İkinci mısra Kıtmir'in. Uydurdum. Hakka gönül verenlere aç avuş. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahim. Şikayet etmeme yani. Memleket beni sürgüne gönderenlere, hapishanelerde bana yer hazırlayanlara, aylarca beni ihtilattan men edenlere, tecrit yaşatanlara hakkımı helal ettim diyor. Yiğitlik budur. Aziz kadere de derim ki ben senin bu tokatlarına müstahaktım. Ve bir yerde yine kendiyle yüzleşirken, nefsiyle yüzleşirken der ki, ben şimdiye kadar çektiğim şeylerin sebebini şimdi anladım. İmana ve Kur'an'a hizmeti, maddi manevi füyüzat hislerime feda etmekliymiş diyor. Demek ki insan o mefkure istikametinde koşturur dururken bir köylan gibi, kalbi durma pahasına koşturur dururken, ben bununla cennete gireyim, onu o istikamette bile peylese bence bir yönüyle yine sapmış demektir bu. Onun dediği gibi gözümde ne cennet sevdası ne cehennem korkusu. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. Size bir mesaj. Cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Yol bu, yöntem bu.
Bu da Necip Fazıl'dan. Gerisi Angarya. Yüzüstü süründüğün yeter. Ayağa kalk. Sakarya. Milletin sembolü. Çünkü elinizde kalan bir o. Keşke hislerime yenik düşmesem. Konuşmam muazeneme de tesir ediyor bu. Ben dilerim inşallah bundan sonra o tehlike olmasın. Fakat bu milletin ikbal yıldızı parlamaması adına sağımızda, solumuzda o kadar çok haşere var ki. Ne batılı mütecavizler, ne de şarkın münafıkları çok rahat bırakacağı benzemiyorlar. Çepeçevre bir düşman çemberi içinde gibi bir halimiz var. Bütün bunların arasından sıyrılarak esasen o bir Osman Gazi, bir Orhan Gazi, bir Süleyman Şah, bir Murat Hudavendiyar, bir Fatih Mehmet firasetiyle, kiyasetiyle, fetanetiyle onu tıpkı bir topu değişik böyle o futbolcuların arasından sıyrılarak kaleye gönderme gibi. Bir firaset eseri. Teknik, sağlam bir diplomasi. Onu yapabilme. Nabi'nin nesi çıktı burada? Arif'in gönlün huda gamkin eder şad eylemez. Abdi makbulunu Mevlası azad eylemez. Makbul iseniz size ağlamak düşmüştür. Gözyaşlarınızı ceyhun ederseniz onun içinde yüzeceğiniz zevraklarla sahili selamete çıkarsınız. Kayık demek. Cahil yüzüyor, zevrak-ı zevk-ü sefada yapışa. Arif geziyor, mihneti kahru belada. Günümüzü ne güzel ifade ediyor. Cahil yüzüyor, zevrak-ı zevk-ü sefada. Boğaziçi yalıları, kayık, gemi safaları, Şinasi-Hisar. Utanır insan. Devletin hastalandığı bir dönemde o keyif, o zevk, o safa utanır insan.